Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí murubbi ókkol bála asó buli, sabah al khair mor báiyain. Yián tó ekkán video di de añí, 50 sekend bana, Borma zubanor. Eçé dekó de hín Mog bagi, hálaki iín Mog bagi Mog no. Iín óiye de Rohingya ókkol, Musolman ókkol, Rohingya ókkol. Mog bagi bóliyore, Mog bagir zimmadari adai gorédde en hoódde. Toi eçé Borma zubanor maze hoódde hondilla, hoódde ehón dekó din hoódde. Maungdaw de Buzirong maze ar címar indi zimmadari adai gorédde Musolman ókkol Mog bagi bóliyore, Mog bagi, Mog bagi ókkol. Hotá buijjó né? E party. E party maze Rohingya fuain ókkol bóliyore zimmadari adai gorédde Maungdaw Buzirong indi címar indi. Buzón né? Bana sirif dunno. Toi Mog bagir maze endilla házar házar Musolman fuain ókkol asé hoódde. Ar ítara dhoóñr dhoóñr zimmadari ókkol adai gorédde endilla asé, ar endilla Mog bagir andare de asé, farar elakar zimmadari uddú adai gorédde endilla uddú asé Mog bagir maze, e partyr maze, e Musolman ókkol. En hoiyóre hoódde, tará to Rohingya no hoór, Musolman ókkol hoódde. Please subscribe to Hakikotor maze, iín de asé, dehá zadde, ítara zettór maze címar indi ARSA ye zate Mog bagire de asé, zobordos mara dóijje. Mog bagir maze zimmadari adai gorédde Rohingyar foijjonto thal gorí asé. Yar age de hóboror maze bout bar uçí aiccé, nize sógoi dekkí. Toi ehón Mog bagiye plan hondilla loiyé diya, dehá zadde. Indi border indi de asé, zettór maze ARSA ye beci marer. Mog ín uikká ficcá ni óine Rohingyar fuain muntu aní di endilla dehá zadde. Eçé hoór wa. Arkanor Maungdaw Buzirongor indi címar indi de asé. Dekó de iín de asé Mog bagi no, iín Mog bagir maze Rohingyar fuain de asé zimmadari adai gorédde, mana to iín Rohingya Mog bagi eri. Hotá buzón né? Toi Mog bagi de asé hon plan loi aní diyé de dehá zadde. ARSA ye zettór maze beci marer, ó de Rohingya ókkolore Mog bagi buli zimmadari adai gorédde, Mog bagi Rohingya ínore. Eçé aní diyé de moille ítara morok. Moille ítara morok. Buijjó né? Iín Mogor plan, Mog bagi ókkolor plan. Te eçé arekkán zinis añí yar age onorare goto hailla no foru torjoma gorí dilam de asé. Maungdawr bor mosóit kúli diyé. Muncíro Maungdaw re de asé, ziyán Maungdaw cóoror maze bor mosóit accíl, aijja bout bosór bon accíl, 12 13 bosór, iín kúli diyé. Eçé Mog bagir gáñthi accíl age, kúli diyé. Eçé kúli diyé de dehá zadde moksód loi kúli diyé de Mog bagi ókkole. Yar age Maungdawre kobza gorí bar somot eçé de asé Mog bagi gáñthi dil. Eçé mosóitor de asé isar bisar no raké Mog bagi. Hálotor uore Mog bagi to mosóit ián eri zagói foijjé. Rohingya ókkolore de asé nomás fori faribó hoiyóre ijazot diyé, Rohingya ókkolore zai eçé sak forer, nomás dua forer. Buzón né? Tóile yián Moge hono eri dom hoi eri diyé de no mosóit ián. Buzá mosóit, hálot zana zadde eriya. Militari hókumotor maze bout bombari gorá dóijje, iskul sai, modrasa sai, kiyang sai, zeçé Mog bagi gáñthi de age to hóbor asé. Mog bagi ókkole gáñthi dóri de kiyangot, iskulot, mosóitot. Hé, buzón né? Militari tor maze hóbor fai felaiyé, iín sai sai tiki tiki mare dekór, kiyok maze, iskul maze de, hálaki iín eçé iskul maze gón bekkún Mog bagi. Tóile ehón de asé Maungdawr maze Házguni mosóit ián kúli diyé Mog bagiye. Mog bagiye tún eri giyé goi. Hé, Rohingya ókkole aní golai diyé, tuáñrar mosóit tuáñra logé nomás foro goi. Óito fare Allaye no gorók, militari ókkole zai de, cúkkurbar juma fore de maze joma de thaim zai de bout bombari gorí diyé, militari zalem. Militari zalem. Mog bagi no táile yó, Mog bagi asé hoi mari dibo, eçé dóri ehón no asé, militari dór dór asé. Híinor hísab loi rukíte hon no asé, duniyai rukí farer né? No farer. Buzó né? Añáttu lagedde mosóit ián de asé, Mog bagi de asé, ítara moksód loi kúli di, militari to bombari goler, ítara nomás foittó zaibo, cúkkurbar joma óibo, eçé militari aiyóre bombari gorí dibo, moille hono moribo, Rohingya moribo de. Ei hísab gorí Mog bagi mosóit ián kúli di giyé de, mosóit ián eri di giyé de, endilla dehá zar. Iín de asé Rohingyare maraibálla, hotá buzón né? Te ehón dekí de, Maungdawr héndi címar maze de asé, Rohingya Mog bagi ókkol aní di. Rohingya Mog bagi ziín asé, Mog bagi diyé de asé, Mog bagir zimmadari adai gorer, híin aní di de dehá zar. Gari maze só híin bekkún Rohingya ókkol, Mog bagi. Buzón né? ARSA loi maramari goille motto, óto Rohingya, Rohingya maramari goribo diya. Ó Rohingya ókkol gom gorí buzó Mogor plan. Hé, cúndor gorí buzó ya. Buzón né? Eçé Rohingya basibar hono rasta asé né só? Eçáttu militari ókkolore adár banai diyé, mosóit kúli diyóre, militari ókkolore adár banai diyé, moille bumbari goille mosóitor maze Rohingya moruk. Ar eçáttu Mog bái zat Rohingya ókkole, ya, Rohingya ókkole Mog bái ókkolore tui tui mare címar indi. Rohingyar fuain ókkol aní diyé Mog bái zimmadari adai gorédde Mogor fakka óiyore. Eçé de házar házar asé en hoór. Ekzon duizon no, házar házar asé en hoór de Mog bái, hóbor hoór no. Tóile aní diyé de Mog bái, í Mog bái no, íba Rohingya no. Tóile asé maribó de háre, Mogore no, ódde Rohingyare maribó de. Rohingyar fuain de háre maribó de. Mog bái ine, ódde Rohingyar fuain de ARSA re maribó de. Ódde Rohingyare maribó de. Tóile hoijja kiyó halot, kiyór uore bodoli giyé goi. Ki hoó de ar, ekkán kissár maze fúni diri gura zaite, tor bóinore tore háwaile mor ki seçer duc, giyan no buijjó, aib no buijjó, murubbi ókkol hálot ói hoó diriya. Tor bóinore tore háwaile mor ki seçer duc, buzón né? E hotá enilla. Ó Rohingya ókkol gom gorí buzíbar hotá báiyain. Ó murubbi ókkol, fúno só hálot Mogor. Iín óilde anikka Mog, iínottú hoitó dator gura gura buddí buijjó no mane báiyain. Kraim goríyore, anjamman, ar zonomore tuli di zaiboi. Ar kraimor ókkol basi zaiboi. Yar age yó Mog ókkol engori basi giyói de. Min Aung Hlaing ore Rohingyar jenosaidor keis tuli diye. Jenosaidar ókkol bekkún Arkanor zominor maze, ya Nefilor maze nuwa bibi berar. Hotá buijjó né? Ei Mog ókkol Arkanor zominor maze berar. Ar eçáttu Moge Arkanore kobza gorí félaiye. Keis hár uore tuli diye, Min Aung Hlaing ore tuli diye. Te ehón dehá zadde, Arkanot to tumi Moge beci fiça hár Mog bagiye. ARSA r átot, ó Mog bagir maze, zimmadari adai gorédde Rohingya ókkol asé de hín rani di. Maille háre marok, ó de tara tara marok. Basi zaibo hon na, kraimor ókkol hon. Iín hálot beci hóraf, ó murubbi ókkol, hálot beci hóraf, mumiki Arkanor zominot. Allah hefazot goruk. Ji, cúkran, assalamu alaikum. Te Masudor fuain ine Mog bagir maze goille, te Mog bagir maze ze zimmadari gorer, hé Masudore mari tará ekkela fare no dargoi. Ine yattu Masud ókkol eriya. Botta bekkol Masud ókkol. Turáre hátiyar diye, háñs diye, cúkuriya. Goilla Mog bagit. Otarare matai aní, zinta dórai de no, dóri loi giyé, engole Mog bagi asé de no dórgoi no hálain. Siyasot goródde, decór bútore. Turáttú Mogor fiça háite háite matár mogoz zun ói giyói, matár mogoz faní ói giyói. Buijjó né? Te tuáñra kamiyab ói faribá né decór bútore asé de ere. Maribólla buli lamba gori dóri rakí de, uún feti félai di de, baiththá kinara. Kiyólla aijjó ki gorí no fari de, nizoré nize cín gorí no fari de ítalla. Nizoré nize cín gorí no fari de ítalla. Tuáñra nize bade hoiyé añára Fumilattú nái, nái. Hoiyé de no ni, Fumila fuain lage añára tuáñra asé. Tuáñra zaibar somot de, iti, giya, maidan thangori somot de, ar fúngo foidar futu asé, sai fariba. Ar iti futu no saile, ó malota taráttu zuzan asé, taráttu fusale zai fariba, lamastor fua. Laci dolai óiye, te zaiyene za, hon za, ama tará ate lukai giyé de, ate doce diye diye asé. Buzó né? Fua iba hon añára rakíyo thík gorí. Ita hode gañe sane go zaiyum boi. Ya, tará sane etu oi. Toi yá yó bade ókkol hotá eddúr, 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 eddúr lamba no hoiyúm, kiyólla thaime de añára eddúr uttú aiccí, añára bát no hái. Añára binna sóor de ite fuain, fuain loi nai. Hontu, hontu ringa de fuain, hontu aiyóre afu binna sóor de ta foredde no ni. Toi tuáñrattú bade ókkol beci no sai sai ene mocuwara gorí, murubbi ókkole mocuwara goríba, mocuwara gorí ene gor façer fua, itar fua, itar fua no diyé bade ókkol. Ek góror maze fua tinnú asé né? Ítarattú fua uggúa kúci ki? Zidere diya foribó, eçé hono lara zaibolla no, tuáñra hoi di nila goríbolla ya. Honikka zaibolla no. Titi para mura gon zoba yar agottú. Titi para mura keriya hore diba jene gires óiye. Yián, yián sai ene, ibare hásil gorí ene, nizore nize ki goijjó? Mocuwara gorí ene, goijjó, mocuwara gorí zodi, hailla din, aijja baade hailla habasa nimi fúñsaibo, nimi añára fúñsaibo. No fúñsore hoile, hailla baade, furul di añá hoi diya nimi mura aipun gori hoiyum, añá zatola hoiyum diya. E faijjala to kaisa ebon, añára to hal ebon, halla, fumeli gani manje mancolla ya. E koto hoi diya. Fúne zano ni? Fuain asé de lamari niyo, tuáñra fumeli fuain asé, enne fuain asé, fumeli bekkúne sine zano ni? Andi ke fuain asé, ere tamma ke fuain, manúic ine sine. Fumeli fuain de, fumeli fuain de no sinibo, tuáñra beti no ma ki hoiye, tuáñra fumeli re. Ezone sarang no do, no do lora dito, yara to hoiye. Lora, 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 no do tu. Nenda ora. To, tini farattu, ebar maze, ek farattu fañs zon, fañs zon, 15 zon, diya foribo. Fúne zano ni? Há? Habosir hailla, nimi mura to fúñsa foribo. Tuáñra eddúr no hoile, hoile diyo, incállah, tini farattu hozon diyo. Diyo fañs zon, nimi diyo. Fúne na? Farattu hozon? Fañsor fañszon, 15 zon. Añára foóñsai dibo, niyom añára foóñsai dibo. Añára to sanna gulibar, añára añára gai. Yián ólla. Ya, Haindabara ki na, Haindabara, Haindabara, ói de, Haindabara to dibo, añára ói de, ya, tora ki, tora mocara gori, zetodin di faro, Haindabara hono bol nai. Kiyólla? Bol no goijjum, Haindabara to bol dibo, añára zara gari ta bol no goijjum. Añára to noya goli bolla, mile to tinjon asé, goli bolla. Mile goli rai to, no to, no, aijjo boi fon laicche no. Mile fon dar, ani dige dora, fon. Kuci, kuci. Ya, etu. Ar hotá etu loi céc badi ókkol. Ar lagile hoile, feda lagile yó maf gori diyo badi ókkol. Cúnna, ki goriba? Hono hoiye de nizor baiye hoiye, hono oinno honi no hoiye, nizor baiye inde, baiye hoiye, en hoiye na, maf gori diba de badi ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.